بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinalam ku su langun nu sekanu a pagangapa atawa pembantay-bantay sa kanu nia a muhadara tanu. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na makangguna tanu lun. Ya tanu bun pedsumpatan na su bitiala tanu kagina entu, pantag sa sia sa zakat a nia. Ugaid a sawalan tanu muna su aden sia manga idsa, satiman i idsa lu sa kanu nauna antu a maudu tanu, topic tanu, sia sa kanu kapedsambayang. Na sia sa makatundug a nia, nia sa kagina entu, na pat timan i idsa, bunan tanu, bismillah. Tig nin, ya nin idsa saki tig nin, na istidi aku sia sa kanu galebekan. Na aden talumpa ku. Na di den tig nin kaawa, di ku kasulut pagawa. Ngintu kapakay sa laki, intu ba tig nin i pagibalasan ku talumpa ku antu? Sabap kanu kasimpit u uras. Na ya nin sawal, na talumpa a nia, na da nia su laki a sabut, na di nia kapagibalasan. Kagina di nia kapunasan, ya nia kapunasan na midyas, uway, midyas. Atawa ka tig iyan a khuf, ya pedtalun a khuf, na mana bun palas a talumpa, ugaid a amengka ilen ka talumpa i palas nin, ugaid a dikena, manipis. Na aden bun intu kasuban nin, ugaid a amengka ipagawa nin na mana bun talumpa. Na entu ba i kapunasan antu, dikena pagibalasan i talem lun. Panun antu? Sia sa midyas, na upama ka su taw ka penggumidiyas, na ya nin sarat, manga mapantag i kajawab tanu, na upama na magibdas sa full a kapagibdas, babay mama. Upama na kapagibdas sa tidtu-tidtu, ulian antu na isub nin su midyas nin, na uman mauma su waktu, na kapakay, umengka nabatalan su abdas nin antu, sa magibdas sekanin, na midyas nin ba antu, na papunasan nin bu. Upama nian su N ini, ha? Na su kawanan, na punasan nu upama na biwang nin mani, makisabu mani. Ugaid a ipagawa i N antu sa talumpa antu, na su midyas ba antu i papunasan. Sia sa pulu na su ay, su palad nin sia sa pulu, sia ba. Na uman sa ba antu na maitu i makisabu. Na nia ba, na apia dikena bun pelalakaw su taw, ka sia bun sa walay nin, amengka timpu a kasisita nin, na kapakay enggulan nin sa su, amengka su taw dikena pelalakaw, na ya kauget a kapapunas nin na taman sa upama na sagay. Sagay, ya nin mana 24 ka uras. Labi-labi na umengka timpu panenggaw. Ya bu makabatal lun na telu timan. Amengka inawa nengka sa da pan mauma i talem antu, udi na najunub ka, ya nin mana nakanggula ka sa hadas a makabegu ka den. Udi na ikatelu na pupus su talem nin. Ya nin mana su 24 ka uras, sa nauma su 24 ka uras, na di den kapakay munas ka, ya tabia na makapagibdas ka muna, na isub nengka menem su midyas antu. Entu ba. Na entu ba, kagina asa di pegkaendu i bitiala nin, amengka uras tanu, bitiala tanu, ugaid entu ba. Ya makajawab, makasawal sa idsa antu, na dikena pukas ka i talumpa nengka antu, ka ya kapunas nin na su midyas nengka. Di masulut santu i punasan na kuana, talumpa antu. Dikena ya talem lun i kapagibdasan, kapapunasan bu. Na dikena pukasen nin i talumpa nin antu, ulian antu ya nin punasan na midyas nin antu sia sa pulu mani. Na endu su bala na maya menem i, na entu ba i pantag sa idsa antu kagina antu. Di masulut a ya pagibdasan i entu ya upama na talumpa antu. Kau bagu khuf. Khuf a sia ku sa manga dalepan a manga Arab a nia. Na sia sa kagina antu na nia su manga idsa, ikaisa a idsa. Tig nin, sekami tig nin na pamenggalebek sia sa abroad. Na da tig nin kasama sa sukay nami sa uman saulan. Na kagina pakapapet lu sa inged, bu nia, ya nin mana su pagali, su lukes. Na da kawagib i sa kadzakat nengka. Ya pamuli, ya pandeta, seki deta pedzakatan. Entu ba i tanudi nu na su taw, na apia masa pan i sukay nin. Na endaw i kadtalikup u kapupus u saulan antu na naibped nin sa manga gastu. Gastu na wata nin. Udi na nakuyug pan sia ba su manga sisita nin, upama den pembalen nin, ka da walay nin. Udi na maitu ba i sa ipebpapait antu, na dikena wajib sa i kadzakat nengka. Ka endu bu amengka kasama, serta na amengka pegkuintan a benal, ya mana uman saya guni ka pegkuinta lun. Na maitu ba da bun kakuintan nengka kagina naiped. Da, di ka kawagiban. Di ka kawagiban. Ikadua a idsa na tigin upama tigin, saki ka lu ku nakanggay su zakat ku kanu dikena lun pegkapet. Lu kanu dikena pagami lun. Na lu ku nakanggay sa bala. Na ngintu tigin, ngin i kukuman nin intu ba? Masiken ya nin kahanda sa pedtalun a dikena pegkapet lun, na su dikena su pedsaligan, kagina ya naleman man san sa lekitanu sa inged na aden pedsaligan na umpungan, upama umpungan. Udi na dikena umpungan aden organization, na aden sinaligan nian a pangulek kanu zakat, upama dikena nin lu ba nakanggay. Na basta asal bu lu nengka nakanggay kanu walu timan antu a tampat a pagenggan, na apia dikena pan pagami sa zakat. Ya nin mana apia dikena pan maitu ba sa pagami lun antu i kadtalu lun. Ka lu kanu walu timan. Nia ba i panunuliman nu sa mapia ka kapangagian tanu saguna i nia ba walu timan a nia a pagenggan sa zakat. Na asal lu nengka ba makanggay sa walu timan ba antu, na da madtalu san a pagami, dikena pagami, ka asal tampat a dait a pedzakatan sekanin, apia pagali nengka pan amengka dait a makadsipat sa nia ba, sa ikaisa sa walu timan ba nia a mambitiala tanu, na ya nin mana na sah su zakat nengka. Kagina ka maitu na ya tu makajawab sa idsa nia, na uway, amengka nanggan nengka tu zakat nengka antu ka nakuyug kanu walu timan a dait a pedzakatan, na apia dikena bun lu sa kanu pagami lun antu, ngin i inidsa nengka antu na entu ba i pagami lun na, ka entu man ba i tidtu a pagami, amengka bitialan ta na lu ba sa walu timan antu. Apia menem i kapagami nin, amengka da makasugat sa, da makuyug kanu walu timan antu linabit nu Allahu Ta'ala, na di masah i zakat antu. Entu ba. Ino ka kasabutan bu amengka maitu antu. Ya importante na masiken lu nin, amengka lu nin nakanggay sa kanu tampat a pedzakatan, apia dikena nin lu nakanggay sa pagami antu a nadtalu nin, na sah su zakat nin. Ikatelu, na tigin panun tigin i kadzakat sa binatang? Binatang a nia, na umengka peransu ka. Umengka binatang bu i pedtimu-timun muna nan, na dikena nan pedzakatan ka ya bu kanu amengka pibasa nengka, na lu pan ba mambitiala sa kulit antu. Ugaid amengka binatang antu i pedzakatan di, sakali mambitiala, na amengka aden peransu. Na ya nin upama nin ya ka enggan tanu sa paidu bu, kagina ya man tinu mambu i kajawaban i idsa nin, na upama bu ka seka ka pagunta ka, na makasaut i unta nengka sa lima timan den, na aden makapaliu nengka zakat. Amengka kambing, na 40 su kambing, na aden makadzakat ka. Amengka sapi, na ma-30 timan, na makadzakat ka lu ba. Na uway, nia ba peransu i nia. Na nia ba. Na ikapat a idsa, nia ba i last, na amen tigin ka di makasampay su kulta sa nisab. Kagina nambitiala tanu i nisab, ya pedtalun a nisab, mambitiala tanu man i pedtalun a nisab. Uway, ya tanu kinamana sa nisab a nia, pedtalun pan nisab, makasaut na pedzakatan. Na upama ka di makasaut su kulta antu sa nisab nin, ya nin mana dait na pedzakatan. Na di wajib, da kakawajib sa kadzakat nengka. Ya tabia menggay ka den, uway, sadaka. Na entu ba. Bali na sawal ba antu, bali sia tanu nabong sa saguna nia a topic tanu. Ya tanu mambitiala sa saguna antu, insha Allahu Ta'ala, na ngin-ngin i manga tamuk ba nia a nawajib lun su upama na kadzakat. Ya mana zakatan. Ikaisa antu. Ikadua, na entain i manga taw a dait a pagenggan sa zakat. Na ikatelu, na aden pebalumanan tanu sia, kagina manga endu benti na abit ku antu dua. Tigin na su ngin i surut u kinawajib u zakat antu. Kina uba na abit i nisab antu. Sa ngin su kinawajib u kadzakat. Na ikatelu, ikapat, na amengka maya tanu, aden uras tanu, na aden pun nasama sa ngin su kagayaan antu a hadap sia sa kahanda nu kapanggay sa zakat, na makin mabun tanu. Ya nia manga tamuk a wajib a kadzakatan. Na ikaisa, pat timan i embalangan nin. Ikaisa, na sia sa manga binatang. Manga binatang. Ya nin mana, na ya nia binatang, na kambing, endu sapi, endu unta. Nia ba i bahimatul an'am a nia, tig iran. Makuyug pan i upama ka peransu sa kalabaw. Ugaid na nia ba i mapeg, na ngin-ngin, Sapi, kambing, endu upama na unta. Ugaid u sa lekitanu, ya mana kambing endu upama na sapi. Na nia ba i paganay a nia a klasi na, kagina tamuk ba i namba i kabedtu lun. Tamuk. Ka dikena ya bu tamuk i kultanan, tamuk i namba. Ikadua a tamuk a pedzakatan, na su langun nu pamakaliu sia sa lupa. Ngin i nia ba, kapangawid i nia. Ya nia pakaliu sia sa lupa, na upama na su palay, kamese, balatung, endu su salakaw pan a kuana, upama na pangawiden, upama na sia sa kapebaramal. Na entu ba i ikadua antu. Ikatelu, na sia sa manga alaga. Ya nia manga alaga nia, na sia ba ian pagan-paganay bulawan, pilak, endu rial, piso, dolar, taman kanu salakaw pan. Na ikapat, na sia sa tamuk a makua sia sa kapendagang. Upama na sari-sari anan. Upama sari-sari. Na pebpasa pamasa ka. Na entu ba kulta makua lu ba. Na upama dait pan intu pedzakatan. Na nia bu ba. Nia ba di limiu sia ba i pedzakatan a nia. Ya nin mana na su pamenggalebek sia sa upisina, na endaw kuyug, entu sa asman antu, entu sa manga alaga antu, kagina lu ba i kulta antu. Maitu, basta maitu. Su langun nu manga abroad, sia sa liu na sia silan nakuyug sa nia sa manga alaga nia. Su langun nu pembisnis manem sa manga, ya nin mana papasay mana pamendagang anan sa manga sari-sari, panigkan sandaw sana matigkan nin, upama kayu i pedtigkanan nia, pasan nin, ha? Endu pan paulian na manga endaw sana pamasan a barangan a pedtigkanan ka pasan ka manem, na nia ka man sa urudu tijara, ya pedtaun urudu tijara sa upama na kapebpasay nia. Na lu sa kapangawid antu, na lu sa entu mapeliu antu sia sa liu na lupa. Na lu sa kapransu antu, na sia sa kanu manga entu sa manga binatang antu. Na nia ba i embalangan a pedzakatan a nia. Na iuna tanu lun, kagina ka nia ba i embalangan nin. Na upama ka aden kanu taw i nia ba, aden sa lekanin i manga binatang. Upama na, ya nin mana maitu, peransun nin upama, peransun. Ka nia ba i pedtaun sia na kuana, kagina binatang a dikena ipransu, ka ngin upama na pagusayan anan sa kapenggalebek, na di nan kadzakatan. Di kadzakatan i nan. Ugaid a ngin i nia ba galebek a manga Arab a nia, upama na pameransu silan, aden nan sa manga risaltu anan a manga kambing nilan, aden manga unta nilan. Na lu sa lekitanu maitu, aden bun kanu manga paganay antu pransu mambu. Aden nan saguna abin, saguna ba ngin, di ka mana meta sa basa, kapedsikat a ngin, kome timpu na kapegkurban, na aden pamegkambing a watian. Maitu bun i manga sapi. Na maitu ba. Na sia manem sa ikadua nia peliu a nia sa lupa, na nia ba kapenggalebek a nia. Embalinganan tanu sa maya. Sia manem sa manga alaga nia, na maitu ba su, upama na su aden bulawan nin, ha? Entu ba i penegosyo nin, entu ba i dagangan nin a bulawan, maitu bun u pilak. Na sia ba, endu su manga sia ba kuyug su manga kapenggalebek antu. Sa upama na kagina pakakua ka sa kulta aden sukay nengka. Na maitu ikapat a nia na sia sa kanu kapebpasa, kapamasa, na nia ba. Na entain i wajib a, upama ka aden ba nia ba ka zakat u taw sia ba, sa nia ba. Sa mambitiala tanu bu amaymay antu i kanu antu i, kagina ka aden sa lekanin i nia ba, na apia tanu di bun gaid i nia upama na madalidip, na endaw panun antu i upama na nisab nin, upama na dait na zakat ka. Nomad ni upama aden binatang ka. Ha, udi na aden pangawid ka. Udi na aden upama na manga pilak ka, pendimaya ba sa penggalebek ka. Sia sa upama na empleyado ka, atawa endaw san, endaw ria sa grocery atawa ka endaw na, kanu antu i manga dait upama na mauma i kawajib sa leka. Na tembu antu pembalinganan tanu i kinawajib a kapedzakatan. Ugaid a iuna tanu i endaw i inggay zakat. Entain a pagenggan. Na nia ba na importante a benal nia. Bala pantag a benal mambitiala nia ba. Entain pagenggan a nia. Na nia, walu timan i nia ba, walu ka klasi i nia ba pagenggan ba nia. Batian tanu muna su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratut Taubah. Kagina pagenggan nia sa zakat. Taman kanu salakaw pan a bitiala sa Islam a nia na da kena manusia. Ya bu kakapagunut. Antu ba inipeg lun, dikena inipeg u Allahu Ta'ala, na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ineg lun. Na Tig u Allahu Ta'ala sa Suratut Taubah, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Waw timan. Balinganan tanu. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fir riqabi wal gharimin wa ibnis sabil. Basta walu timan. Balinganan tanu upamana. Ikaisa na fuqara. Sabenal-benal, tig u Allahu Ta'ala, na su manga zakat antu, su zakat na ya pakanggay sa kanu ikaisa kanggan na fuqara. Pakir. Ya pedtalun a manga fuqara, na ya nin define sia sa kuan nu manga ulama lun, na ngin su, apia su ipedtangen nin antu, ha? Sa kanu dalem u sagay na di nin magaga. Entu ba i pedtalun antu pakir. Ikadua miskin. Na tig i miskin a nia, na masaut-saut sa pakir, nia ba ikadua, miskin. Ka aden antu na magaga nin su sagay nin, ya nin katimbayan na malu masaut-saut sa pakir antu. Pakir antu. Miskin. Ikatelu pagenggan, na tig nin, al-amiluna alaiha. Ya pedtalun a al-amiluna alaiha, ngin su pangulek. Su sinugu nu upama gubirnu, udi na su dikena su gubirnu, na aden umpungan a organization, penggalebek sekanin u ba sekanin i panimu sa zakat antu. Na entu ba i binedtuan antu sa al-amiluna alaiha. Ya pedtalun a al-amiluna alaiha sa Maguindanao i kuan su penggalebek sa kapelimud sa kanu zakat antu. Na mapakay lu kabamenggay. Entu ba i ikatelu. Ikapat na wal muallafati qulubuhum. Su pelayamen pan i manga pusu nilan. Pelayamen pan i manga pusu nilan. Ya nin mana bagu nag-Islam. Ibetad nengka maya basa, maya balik Islam. Ha? Na makuyug ba namba. Mambitiala tanu, kagina mbalinganan tanu antu na aden manga klase nin ba nia ba. Na ikalima, na tig nin wa fir riqab. Ya pedtalun a riqab, na su taw antu a upama na nabilanggu, atawa ka su taw antu a ulipen. Matag na ulipen, na dikena ulipen sa original a maya kuan, ugaid na kagina aden naggasu nin, aden naggasu nin, na bali nakapatanu kamal upama, na papembetaden sa maya masalak a, na nia ba i kuana, makenggay nengka i nia ba, di nin kagaga, di nin kagaga sa makenggay nin. Na namba i riqab. Na ikalima, kuana, kanggan sa zakat, na tig nin, entu ba i ikalima, di ka pan mbalingan ta al-faqir, miskin, al-amiluna su penggalebek lun, endu muallafati qulubuhum, endu wa fir riqab, nia tanu sa ikalima pesen a. Entu ba su taw antu a upama na aden kasalan nin na bali nakapatana kamal, na di nin pakagaga pembetad su entu i ipegkuanan nin antu, ipedtuntutan antu sa lekanin. Ikanem, al-gharimun, na su manga taw a makautang. Aden utang nin, na di nin kagaga sa kabayadan nin. Na daitu metu panggan sa zakat, entu ba i ikanem. Ikapitu, ha? Na tig nin wa fi sabilillah. Su manga taw antu a penggalebek sa lalan nu Allahu Ta'ala. Ya mana nia ba masela a mana nin, na connection sa kapaninindeg, connection sa jihad. Nia ba i mabagel a kinadtalu nu manga ulama lun. Langun na connection sa jihad. Panun antu? Su paninindeg. Udi na lu nengka makenggay sa aden pamasan a kasangkapan nilan. Basta connection pan sa nia ba i fi sabilillah. Taman sa inikuyug u manga ulama, kagina mana, murad i mana fi sabilillah, na kuyug tig nin su manga madrasa. Kagina na ya pedtalun a fi sabilillah na lalan nu Allahu Ta'ala. Na ya nin mana su manga madrasa, su manga center, Islamic center, su endaw pan san a manga organization a penggalebek sa kapendakwa, na fi sabilillah bun ba namba. Apia pan ya nin mana nin ya tidtu-tidtu su kapaninindeg. Kagina paninindeg bun i sa agama. Na ikawalu, ibnu sabil. Na ngin i taw a na, amengka mana nin ibnu sabil na maya wata na lalan. Ya pedtalun a ngin i taw a na pelalakaw, na libra na kuta. Na di pakauli, kagina entu i batan ka da tikit nin, apia pa kakawasan bun. Umengka da natabua ku utan nin lu sa lekanin antu, na labi na amengka dikena kuana, da bun ged tamuk nin. Na upama na natawan, na-monitor i aden san taw a na-standby a di pakagaga pelambas kagina naibpeda na lutu. Ha? Na kapakay ba intu pangganjad zakat. Na mbalinganan tanu. Nia ba waw timan a nia. Na nia den ba i ilay ka. Upama ka aden matun ka pakir. Pakir, ya nin mana mapasang a benal katamanan nin ka nia ba i pinakamapasang a benal katamanan nin ka maitu a bitiala tanu antu, ya kadtalu nu manga ulama, na apia su entu ba sa gay ba antu na di kagaga nu lu sa lekanin antu i kapaguyag nin. Ka upama na ya nin umakatangen upama na manga mapita upama tilagad bu, udi na maudtu magabi antu da den. Na namba i miskin anan. Na namba, na apia entain i taw, magidsan i mapegkamal. Maitu ba sa bitiala na idsan antu. Dikena su upama na nasaligan. Ka matun ki namba a taw. Na kapakay panggan nengka zakat. Babay, mama. Ya pan amengka pagali nengka. Kagina sia sa kapedzakatan i ya bu di kapakay panggan sa zakat, ina nengka, ama nengka, namba, udi wata nengka. Ugaid a amengka ali nengka, ya bi upama na suled nengka, kaka, ali nengka, miskinan, labi pan wata, tenged nengka, wata magali nengka na miskinan. Na ya kadtalu nu manga ulama na dubli pan i kapianan nengka, nakapaliu nengka pan su zakat nengka, na nakadsadaka ka pan. Na nauyag su upama na kabagalia. Na ya importante, ugaid a entu ba, nakadsipat sa pakir sekanin. Kagina amengka dikena mambu pakir, ha? Di makaliu sia ba sa waw timan a entu ya taw antu upama pagali nengka. Makin tanu misega. Entu ba pakir, ipaganay. Pakir a nia, basa na Arab i nia. Ugaid a masiken kamanan tanu sa miskinan. Miskinan. Ka apia miskinan mana basa Arab bun. Ugaid a nauma ba i basa tanu na Maguindanaon, Moro, na miskinan. Miskinan a benal. Na namba. Ugaid a pakir a saka mapasang ba tig u manga ulama sa miskinan. Ugaid a paidu nin bidaya nian. Na entu ba i paganay pakir. Ikadua, na miskinan. Na makatun ka sa miskinan, ha? Babay, mama, ha? Na ilay ka den ka, apia endaw ka matun. Na kapakay lun ka ba inggay su zakat nengka. Dikena ya bu kuana mengina namba, ngin pan a i basa antu kagina antu question. Tig nin u ku nakanggay, tig nin sa kanu, da, lu sa kanu, dikena pagami lun. Uway, uway. Aden antu tabia ka dikena pagami nan. Ngin mana na masiken nia ka na minidsa nia sa pagami nia upama maya ba sa pedsaligan upama lu sa lekitanu pedsaligan umpungan. Udi entain a manga organization. Apia di basta da madtalu sa na pagami, nantap nengka tanudan. Asal di tanu kalipatanan, su nakineg tanu sia sa kanu bitiala nu umpungan tanu, ipagkumbinsi silan i kapanggay tanu, nantap nengka, di tanu nia mapayaw ka upama kasulut mambu na upama bede ta penanggan tanu kagina katimu su manga ipagenggay antu na aden, upama na aden kahanda nian sa nan. Ugaid a ya ku pedtalun na, dikena ya nin mana entu ba i kapakay. Na kapakay. Entu ba. Mingka pakir, miskinan. Ikatelu, na amiluna alaiha. Pangulek. Na ilay ka den ka pangulek na basta nakadsipat sekanin sa pangulek. Na apia dikena pakir. Apia dikena miskinan. Apia kakawasan pan amengka pangulek ka dikena ya nengka antu panggan sa zakat ka entu ba i kapanggay sa zakat antu, sabap sa ka pana entu ya kapanimu nin antu. Entu ba sipat nin ba antu. Ka entu ba i pidtalu nu Allahu Ta'ala. Ka entu ba sipat nin. Basta panimu sekanin. Na di ka pedtuntay pakir atawa miskin, ugaid basta sipat nin ka pedsaligan na, upama maya ba sa panaligan na manga umpungan a nia. Ha? Na namba amiluna alaiha. Ya pedtalun a amiluna alaiha, pembalinganan antu na su nangasaligan sa kanu kapedtimu sa kanu zakat antu. Ikapat, al-muallafati qulubuhum, na su bagu pan palayamen i manga pusu nilan sia sa kanu agama, kapagagama. Na nia ba i pedtalun ku na pimbalinganan antu, pat ka klasi nia ba. Tanudi nu a. Nia ba i amengka mbitiala i bagu pan a nia palayamen ba i pusu nin sa agama. Sia mana, basi upama na balik Islam na ilayn tanu ikaisa. Pat timan. Ikuyug sia ba. Na su Muslim, ya kahanda na panggan sa zakat, kagina bagu pan i kinapag-Islam nin. Na ya tangga, endu gabagel su kakiug nin, kalini nin kanu Islam. Ya nin mana amengka ilayn ta nia ba i tidtu nia balik Islam den. Ya nin mana nag-Islam den, sa bagu pan i kinapag-Islam nin, na enggan sa zakat, kagina ya kahanda nu Islam, endu sekanin upama na endu mabagay su kaislam nin, tig, mapia besen i agama Islam a nia. Na entu ba i ikaisa antu a embalangan na mapelemen pan i pusung, nia ba isa i ikapat a nia. Ikadua a klase nin a nakuyug bun lun na su Muslim a apia pan ya nin kani mabagay bun i kaislam nin, ya nin mana na Islam den sekanin. Ugaid a kagina aden pegkapetan nin na aden grupu nin na masela a grupu, antu ba a manga grupu nin ba antu na upama na sekanin i kaumbalu ba a makamana-mana pedsaligan nu entu ba a upama manga taw. Inunta sa mana na bagu pan i kinapagislam nin. Bagu pan i kinapagislam nin, ugaid a dikena u i sabap nin sa ya tangga antu na entu i sa nauna antu. Endu pegkabagel i kaislam nin, ugaid a ya kahanda lu na amengka kanggan sa zakat a mapia i ginawa nin na kagina madakel i grupu nin antu a kuana nin, sakup nin. Ya lun su agama Islam. Ikatelu a sia ba kuyug sa mana na mu'allafati qulubuhum a nia, na apia kapir. Kapir. Ugaid a ya tangga na pegkumbensen sa kapagislam nin. Upama aden kapir san a mana kasipatan ka sa makua sa kapagislam, na mapakay papedsawiten sa zakat. Kagina sa mana da pan pagislam. Da pan pagislam. Kagina endu pangawatan sekanin sa panun i kakua lun sa kapagislam nin. Na anan antu makajawab ba sa zakat antu ka edtalu nu nia ba zakat a para sa kuana Islam. Ikapat a makuyug bun lun na kapir. Maitu man sa ikatelu antu kapir, na ya kapangenggay lun sa zakat a kagina aden antu mabagel i posisyon nin, na mana aden antu kasipatan sa ipabunu nin su manga Muslim. Ipabunu nin su manga Muslim na nasipatan, namonitor i aden antu na aden plano nin sa kapamakaid nin kanu baryo nu manga Muslim. Na udi na aden antu a kinumua sekanin sa manga grupu nin a tig nin bunun tanu i nan i, na sekanin i upama kele masela i power nin, na kapir sa mana, na enggan sa zakat i entu ba, amengka ya mailay lun i kagina antu endu di nin mabalu i plano nin antu. Na nia ba, pat timan i nakuyug sia sa ikapat a nia, a ngin i klase na pedzakatan a panggan sa zakat a pelemen pan i pusung nin. Mbalinganan tanu, pat timan i nakuyug lun, na usud nin. Muslim den sekanin, ugaid a bagu pan i kinapagislam nin, na enggan sekanin sa zakat, alun ba sa grupu na pelemen pan antu i pusung nin kagina endu nin pakadtakena su kaislam nin. Ikadua, na Muslim bun, na mabagel bun i kaislam nin, ugaid a ya kahanda lu na kagina aden manga grupu nin sia sa kanu aden nasakup nin a manga taw a dikena pan manga Muslim. Entu i manga kuana, atawa ka apia manga Muslim den. Ugaid a kagina upama na endu sekanin endu nin upama mahawak i manga taw antu. Udi na apia dikena manga Muslim i kuana antu, manga taw nin antu. Sekanin na bagu pan i kapagislam nin. Na enggan bun ba entu sa zakat ka ya kahanda lun na endu nin makumbensi entu i manga taw nin antu. Ka tig nin mapia besen i Islam a nia, pagislam kanu. Ka inu ba uman kuana pakakua ku. Ikatelu, na kapir bun sa kapir, dikena pan Muslim, ugaid a ya kahanda na kalu-kalu makapagkulaw na kapangenggay antu sa zakat, na magislam ka, tig nin mapia besen i Islam a nia, na makin aku magislam. Ikapat a nia, na entu ba, dikena bun sabap sa papegkulaw lun sa kapagislam ka kapir, ugaid na ya tangga sa kapangenggay lun sa zakat na kagina aden plano nin a makageg kanu manga Muslim, na amengka kanggan sa zakat, na entu a tig nin di tanu bunun ka mapia besen i nan. Na nia ba pat timan i nasakup a pedtalun a nia, mu'allafati qulubuhum. Ngin i ikapat a nia, mapelemen i pusung nin pan sia sa kaislam nin. Ikalima nia a tig nin ar-riqab. Wa fir riqab, nia pedtalun a nia, ngintu nia nakapetan na kamal, na aden ipapembetad lun. Na di nin kagaga pembetad i entu ba kulta antu. Na enggan ba entu sa zakat. Na nia ba a manga taw na telu timan man i nasakup nin. Iklasi na nia ba tembu pan ka mambitiala i nia ba i manga taw a nia me riqab, na pasadan sa upama da makabetad nin. Ikaisa, na aden utang nin lu sa kanu, aden kulta a pakapambetad nin lu sa kanu panunugun antu, lu kanu ngin pan i kabedtu nu manga tua sa dikena ba me ba taw. Na aden a gastu nin, bali nakapetan sekanin na bali papembetaden. Na entu ba, aden lu ba kulta a pakenggay nin. Na ikaisa ba entu. Ikaisa ba entu. Ikadua, na ya nin nanggula na da den a ulipen den a original. Dikena maitu i. Santu i dikena ulipen intu. Ka nakagastu bu, na da ipapembetad lun. Ikadua nia, Na ulipen a original na Muslim. Na upama na pakasisita sa pamaradikan, ya pedtalun a pamaradikan na iawa lu sa pangungulipen lun antu, ka asal kabayadan. Na bali makalibeli den sekanin. Da bayadan nin a kuta nin, uway, ulipen. Aden maya ba manga taw a pangungulipen na entain na kuana. Na aden antu imbitialan ka i kigkuan antu maya bayadan ku ka asal palibeli ka den. Endaw i kiug nin. Na dait u ped bun entu sa kanu klasi nu pedtalun a nia a pakapametad sa upama na kuana. Ikatelu a nia, na su manga taw a manga biag. Su manga biag a manga Muslim a nangabilanggu. Na kuyug bun i nia ba sia ba sa ikalima nia a pedtalun a nia upama na aden pakapametad nin. Ngin antu ba i nganan antu, pedtalun a wa fir riqab, aden pakapametad nin, nia ba i ikalima nia klasi na pedsakatan, na telu timan i sakup nin. Su manga taw antu a upama na nakapetan, na entain sa nakakapet lun sa, na aden pakabayad nin lu ba sa, upama, ya nin antu pakapametad na maya 30,000. Na di nin kagaga i makabetad nin. Uway, sekanin, dikena sekanin ulipen. Basi aden gastu nin. Na enggan bun entu sa zakat ka endu nin mapangun i ginawa nin antu. Makawa lu sa kanu entu i nakakapet lun antu. Ikadua, na taw a da bun, dikena maitu i kinagastu nin ka ulipen den sekanin. Pangungulipen na taw, ka entu den ba i kuana, na bali aden antu pabayadan ka maya palibeli ka nan. Palibeli ka nan. Na enggan bun entu sa zakat. Ikatelu a nia na su manga bilanggu. Manga bilanggu nu manga Muslim, madakel benal sa maya nia ba. Na aden antu a aden pakapamayad nilan. Na u kabayadan silan na makaliu silan. Na nia ba sa ikalima nia, ya nin maana na su aden antu kasalan nin atawa ka aden pakapametad nin. Na nia manem sa al-gharimuna nia, ngin nia sa ikanem a nia, na makautang. Nakautang. Na ya nin ba nia manem balangan, ka na aden ba nia nasakup nin na telu timan bun. Lukasan tanu sa maya kagina ya mapia kapangagi ba ka lukasan. Na telu timan i pedtalun ba nia na makautang. Ikaisa. Na nakautang, sa ya sabap a kinautang nin na kagina pagimpruben nin i ginawa nin. Aden antu na namasa sa pembalay, udi na aden antu na pegkuana aden san pinamasa nin, penegosyo bun mambu endu sa para sa ginawa nin. Na ngaka pan ka makina-bankrupt. Na enggan sa zakat. Ikadua, kagina nakautang bun intu. Na dikena para sa ginawa nin. Dikena para sa ginawa nin ka aden pagumpian nin a manga taw. Upama aden san manga taw a peligelan nin. Na taman sa na makanggastu. Na aden pan antu na nakalu pan sa Manila ka tig nin, lu ku ba masolve i problema nia na nia. Na ngaka pan ka, na taman sa na, upama na ngin pan a, nadtabunan na utang sa sabap santu ba dikena lekanin a problema, dikena ginawa nin ka kapedsolve nin sa kaped nin, na maitu bun entu, enggan bun sa zakat intu ba kagina lu ba nakuyug sa aden antu utang nin. Ikatelu a klasi nin, na su ngin su nakanggarantur. Upama, aden ba nia galebek a aden antu pagutang ka sa kanu isa a taw. Na sabap sa pakapangilay ka sa penggarantur, ha? Na pinggaranturan ka na pakaten ka nia. Na ngaka pan ka nakanduyata i minaguy aku upama. Saki pinggaranturan, na minaguy aku. Na bali sekanin na kuana, na upama na nadilban. Na entu ba, na kagina penggarantur sekanin, ha? Na bali nakautang, na bali nakautang bun sa maitu i maana nin. Na enggan, mapakay bun entu bun a enggan sa zakat. Ped a maana nin nia ba ngin i kapagutang nia sa bangko. Di tanu bitialan i maya bangko na periba atawa ka dikena periba. Sia tanu sa dikena periba. Na dikena ba mamasa tu sa truck, na tig a bangko, pangilay ka sa garantur nengka. Na tig a nia garanturen ku seka. Na ya ba antu pamayadan na maya uman saulan, na 10,000, na ngaka pan ka naawa sa galebek su entu a namasa antu a tidtu-tidtu. Bali makubra sa leka. Na di nengka kagaga, na mapakay bun entu a enggan sa zakat. Mbalinganan tanu i gharimuna, ngin i pakautang a nia, na telu timan i klasi nin. Nakautang sa para bun sa ginawa nin, na maigem bu i da bagi nin, bali na-bankrupt. Na nakautang bun intu. Ikadua, na nakautang sa para sa kapedsolve nin kanu manga taw, dikena lekanin a personal. Ka pedtabang sa mapia, na bali nagelidan na utang, nadtabunan na utang, na maitu ba, kuyug bun sa nakautang bun na enggan bun entu sa zakat. Ikatelu, na su taw antu a penggarantur, a ya nagelidan kagina midsipia su pinggaranturan nin. Ya nin maana na, ya bu nia kuana sia, na kinambagay nin bu nia ka ya nin maana na nakautang bun langun, ugaid u ba kuyug sa nakautang antu. Na nia sa kuana, ka nia ba i sia ba kuyug sa ikanem a nia, nia sa ikapitu a nia, na tig nin a wa fi sabilillah, na da nin nia embagayan nin. Sa maitu pan i sa manga kasian ka ya bu importante sia na fi sabilillah nia, na mailalan sa Allahu Ta'ala. Na ya mas pagan-paganay na upama na maana nin na su pantag sa kapaninindeg. Nia ba manga pagali tanu nia manga mujahidin atawa ka pamaninindeg. Na pebpan, na su manga kasangkapan nilan, su kapegkan nilan, su endu su endaw i gastu sa kanilan, su kapamasa sa manga kuana, nani, putaw, na endu i papegkan sa putaw, na kasabutan nu nia. Na madakel nia upama na kuana, na nia ba ped a nanggula na Bangsamoro ba nia, masia ba nia ba na tagan nu manga zakat tanu. Na saya taman bu na nia ba manga taw na ibped ian su langun nu klasi nu nia ba sipatan nia walu timan. Miskinan silan, tig manga namakotang kagina da den ped a penggulan nian ka aden pan sia katun sa kanilan nia ba manga lukes tanu ba nia manga suled tanu na maninindeg. Na da den kapamantiali. Na ya nian ba antu peguna su ginawa nilan na panun i upama na apia pagangi lu sa pebongan tu di nengka sigu ngintu, kambalinganan nin pan i pamilia nin, manga wata nin, antu ba. Na ya nia ikawalu, na su wata a kuana, tig nin wata sa lalan, ya nia ped a wata sa lalan, su nakotang. Su nakotang antu a di malu ta penggagawan sa kinalabit sa nia manga pamaninindeg. Ikawalu nia na su kuana, entu i manga naibpedan gastu sia sa lalan. Na entu ba, na apia kakawasan bun na enggan sa zakat kagina endu sekanin makasampay lu sa kanu pedtamanan nin. Embalinganan tanu sa mangkas, tanudi nu i walu timan a nia, upama na panggan sa zakat nia ba manga tampat a dait a panggan sa zakat. Ikaisa na pakir. Na pakir a nia, nia den ba i kuliut a benal. Babay mama. Pagali nengka sa di nengka pagali. Na entu ba, enggan sa zakat. Ikadua na miskinan. Miskinan malu masawa-sawa sa pakir antu. Na ikatelu na su bagu pan pelemen i pusung nin sia sa Islam, na ya maana nin na mapeg na may balik Islam, na telu timan i nakuyug, na usur nin ba entu. Apia su balik Islam na kapag-Islam den, na endu balik Islam kagina ya kahanda na su manga pagali nin, na kagina endu nin makombense, na endu dua timan a kapir bun, na uwera kagina ya kahanda na endu sekanin makapag-Islam, su ikadua antu a kapir, antu ba i kapati na endu kagina makatipu kanu manga Muslim, na kaw-kaw amengka kanggan sa zakat, na di sekanin makabalu sa kapedtipu nin antu. Na entu ba i ikapat antu. Ikalima nia na su entu i aden antu utang nin. Adi, entu i su upama aden pakapametad nin. Ka rikaba nia aden pakapametad nin. Na maitu ba na edtalu tanu telu timan i aden nia pakapametad nin. Sa aden antu na pakapametad sekanin, sa kagina aden nanggula nin na pila ginawa na kapetan, entain na walay nu kamal upama, na aden nabasadan a tig nin makabayad den ka nia ba na makaliu ka. Na enggan ba entu zakat. Ikadua klasi nin, na ulipen den a mismu. Na kagina nakapetan a taw bun, na bayadan sekanin lu ba ka endu sekanin makaliu. Na ikatelu a klasi nin na nia ba sa pedtalun a pakapametad, na su manga taw antu manga biag. Ya pedtalun a biag, na nakua nu kontra sa kinambunua. Madakel benal nia ba manga Muslim sa saguna. Apia sa lekitanu manga Bangsamoro. Na aden sa lekitanu nangabilang sia sa Manila. Sampay saguna na entu ba, na enggan silan sa zakat, kagina di nilan kagaga pembetad su ipembetad nilan antu. Na ikanem a nia na su namakotang. Su nakotang, ikanem ba nia ba. Basta makotang pan, na masiken di mambu miu sia ba sa ikatelu ba nia, telu timan a klasi na kadsabapan a kotang. Makotang sa sabap sa personal nin, apia pan ya nin kani muku, aden mukutan nin. Malu sekanin adenan, ugaid na kagina nalijihad na dait a tabangan. Atawa ka dikena sabap sa ginawa nin ka sabap sa kapedsolve nin sa problema nu salakaw sa lekanin. Na nakotang bun intu, udi na su minggarantor. Na ikapitu a nia na su fi sabilillah. Pantag sa kanu lalan sa Allahu Ta'ala, ya su pamaninindeg sa lalan sa Allahu Ta'ala. Na ikawalu na su upama na na-bankrupt sia sa kanu kapayako nin, ka naibpedan. Na entu ba. Mbalingan tanu pun sa makaisa. Mbalingan tanu pun makaisa. Innamas sadaqatu, sabenal-benal tig u Allahu Ta'ala su sadaka sia ba na mana bun su nambitiala tanu zakat. I mana nin sia ba. Sabenal-benal kanu manga zakat na u inggay sa paganay pukara, manga pakir, ikadua, wal masakin, su manga miskinan, wal amilina alaiha, atawa ka su pelimud lun, su pangulek, wal muallafati qulubuhum, endu su bagu pan pelemen i pusung nin sa upama na Islam, ha? Ya nin mana balik Islam, na aden maitu nangasakup nin mana maitu ba sa nambitiala tanu antu, endu tig nin na ar-riqab, wa fir riqab, ya pedtalun antu riqab, ngintu ya nabasadan antu pakapametad nin antu. Aden bun manga klasi nin, na amengka makabetad nin maitu makaliu sekanin. Wal gharimin, endu su namakotang sa telu timan i nambitiala tanu sa klasi na makautang antu na kautang sa para sa ginawa nin bun na lijihad sekanin, udi na para sa kaped nin, pedjawaban nin su kaped nin, udi na minggarantor. Endu ngin pan antu, wa fi sabilillah, su upama na pamaninindeg, atawa ka endaw pan a galebek a connection sa aden galebek nin sa ka-Islami, pendakwa, center, madrasah, endaw pan san, ugaid na masgit na da makuyug. Da makuyug i masgit. Endu su manga pamendakwa, aden antu, aden pendakwa pag-sponsoren ka, na kuyug bun intu. Na wabnis sabil, su wata na lalan, nia pedtalun a lalan ka binedtuan sa wata na lalan kagina upama na natabuan san sa lalan na ibra na kuta, apia pan aden embun lu sa kanu dalpa nin. Na nia ba i walu timan a nia, ya nin mana na nasabutan tanu bipia sa maya, i sia tanu ba, menggay tanu sia ba sa zakat, na apia dikena bun lu kanu pagami lun. Na asal matun i nia ba sipat nin. Ngintu, iuman tanu sia. Upama su zakat ku mapakay sakataw bu sia ba i enggan ku. Uway. Ka ya nin pidtalu na nia ba tig nin su manga pangenggan sa zakat, apia endaw san ba. Upama ya nengka bu zakat i magidsan bun i madakel i zakat nengka tinggasen nengka menggay lu kanu sakataw antu na kapakay. Upama aden 10,000 nengka upama, na u nengka inggay kanu pakir bu, na kapakay. Atawa ka maun nengka i bepat, enggan nengka langun. Kapakay bun. Kapakay bun. Na entu ba su pagali, apia pagali nengka pan. Entu ba i nadtalu tanu antu na, amengka su di kapakay ba, ama na taw, ina nin, wata nengka, na di. We, pagali nengka sa suled nengka, ali nengka, wata magali nengka, apu na magali nengka, endaw san. Di apia di nengka pagali makajipat sa walu timan ba nia, na da problema. Na mbalingan, sia tanu bawang, mbalingan tanu i surutan a kapagawagib a zakat a nia. Ka nambitiala tanu sa maya entu lu ba i pagenggay sa walu ka klasi antu. Na nambitiala tanu pan i manga tamuk a nia pedzakatan. Sa ya antu pedzakatan, i-review tanu, mbalinganan tanu. Na amengka aden su manga pedtimu sa binatang. Amen tu ba pransu, endaw sa amengka binatang bu a ipenggalebek, nginan sa manga kaabu a nia sa lekitanu, manga sapi a pila timan bu, dikena nan pendagangan, dikena pransu. Na kuan nengka pagusayan sia sa. Apia pan ya nin kani kuan a pun, kagina nan tu na entu sa dikena, ka ya pedtalu sia bahima, na tig nin na saima, ya pedtalu na saima, na ngin i ipedsengged na nan, papegkadaken. Namba ipransu na nan. Na ikaisa ba entu klasi na tamuk. Ikadua, na su pameliu sia sa kanu lupa, ya maitu na su kapangawid. Na madakel benal sakup nin nia. Kapalay, kames, balatung. Taman sa ya bitiala nu manga ulama na su ped a mimbida-bida silan, maya panun su manga gapas, manga apia su manga nia ba manga unga na kuan a nia, manga ngin manga agan a nia, manga kangasabet bun, maya pananggitan, taman kanu endaw pan a amengka ipaginteliga, na pakakua sa kuta, na bunbun sa lupa, na apia pan ya nin kani sia ba discussion, na pinakuyug bun ba entu ba. Apia pan ya nin kapega benal sa maya mana palay, kames, ha? Na nia ba manga mapega benal san. Ugaid na makuyug bun den su manga salakaw, upama na sia bun sa lupa pakabun. Na ikatelu a nia na sia sa kanu manga kulta. Ya bagan-bagan na pilak endu bulawan. Na endu su manga sukay nu pamenggalebek, na upama na pisu, amengka su penggalebek, amengka su sia sa liu, na dipindi sa nabetadan a dalpa. Sia sa maya Saudi na Saudi riyal. Sia sa Qatar na maya riyal Qatari. Sia sa Urdun, Jordan, na maya upama na riyal, upama na dolar Urdun, ya pataw ka ngin pan a i kulta nia na, ya importante sa Kuwait na dinar. Ya kalipat a dinar bun sama sa kuan. Sia sa Bahrain na dinar bun. Dipindi sa kanu nabetadan antu. Na lu ba kuyug sa ikatelu antu, na ikapat antu, na lu kanu kapembisnis sa ya mana-mana su kapenggrocery, na endu ngin i taw na pamasa, pebasa, na entu ba. Na sakali tanu edtalu i nisab nin, na batian tanu pan muna i surut a kawagib a zakat a nia. Kanu antu i kawagib nin, nabatia tanu kagay, we, mbalinganan tanu. Na ya nin kawagib i makazakat ka, na paganay na Islam ka. Ya nin mana, nag-Islam ka. Dikena kapir su taw. Dikena kapir su taw. Na entu ba. Kagina amengka kapir, na da kawagib sa zakat. Ikadua, na dikena ka ulipen. Kagina ulipen anan, na da kawagib kagina aden pagjugjug sa leka. Ikatelu, na nakasot sa nisab. Nisab. Ya pedtalun na nisab. Nia ba, upama na endaw i langun antu ba, na aden tampat a nisab nin antu ba, manga tamuk antu na ngalabit. Upama ka di makauma sa nisab, na di ka pan makadzakat. Ikapat, istiqrarul milk. Na sabenal-benal na pasad-pasad i leka. Ya mana 100 ka pursinto leka. Kagina antu, tabia mambu ka makin ka penggumaked na dikena pun leka, ka aden pun bitiasan na tamuk ka dikena pun leka. Ha? Ka aden pan pakatumpuk nengka. Na aden pan bitiala lun. Na di entu man bitiasa leka tidtu-tidtu. Na ikalima, na talikup su lagun. Ya sia ba na tabia sa kadtalikup a lagun a nia na nia kangasabet a nia sia sa lupa. Ka di nin pangatan i kadtalikup a lagun. Endaw i kasabet lun na zakatan den. Zakatan den. Upama su pebpalay, na ya man bitiala maya pila ka saku i nakua nengka. Su pegkamis, na maitu man maya pila ka saku, di nangatan i mu pana kuana. U di endaw san na awidan. Na sumpatan tanu mun sa kuana, endaw i madaya sia ba sa surutan nia, upama ka dikena Islam, ha? Dikena Muslim su taw, na apia pan da-udaya bun, dikena ulipen. Apia pan kaninabenal, ha? Su tamuk, apia pan nakanisab pan, apia pan midtalikup su lagun. Na di bun makanggay sa zakat kagina na away sarat antu, ikaisa, kaislami antu. Ya nin mana nasisita kumplitu i sarat a nia. Ka amaingka madaya ba nia ba di. Amin man ka Islam bun sekanin, da-udaya bun sekanin. Na nakanisab pan. Ha? Na lekanin pan a tidtu-tidtu. Da pun talikup su lagun, na da kawagib sa zakat. Ipeliu ta entu ya ngin a daw ku antu kapangawid antu. Ka di nin entu kangatan i maya kauma na kadtalikup a lagun pan. Ka nasisita paliu nin den. Na maya, pantag sa nisab a nia. Na ya ustu, na sa maya nia na di ku bun gaid ba na kalinian pembitiala kagina ya mapia sia. Na kagina uman i isa a dalpa, na aden pegkandutan sa nisab, kagina kapegkua sa nisab a nia, na sia i nia pagilayn sa alaga na bulawan, u di na pilak, pedtatagunut. Na ya ustu na, ya ku pasingaban sa lekanu amaingka inisab i kapanggay sa zakat, labi-labi sa lekitanu ba nia manga Muru, na ya bu masigurado ba na makanggay sa lekitanu sa zakat, na manga taw a manga kakawasan. Manga taw a manga kakawasan. Su manga miskinan, na malegen. Kagina malegen i kapegkanisab nin. Ugaid a aden nangalayaman tanu, nanggalebek a lu sa inged tanu antu a, apia su paidu a pakazakat kagina ya nin nanggula. Na kagina aden antu a, upama ka zakat ka sa dalem a sadaka bun, na da problema. Ya mana, apia pan da pan makasot sa nisab, ugaid a sa maitu da kakawagibi. Tanudan, da kakawagibi. Matag ka midzakat, amaingka ilay na benal da kakawagibi. Upama ya nin mana di ka manggay na di ka makandusa. Ugaid a midsadaka ka, kagina sia ka pedsadaka, na apia pan sopak bu. Ha? Na makadsadaka ka sa 25 centavos. U di na upama 10 piso, na idsadaka nengka i 1 piso antu. Isa pilak antu na nakadsadaka ka. Uway sia sa zakat kagina kukuman na agama Islam i nia. Na upama uman i dalpa. Uman i dalpa. Na ya ku sia makapanaw kuana sa lekanu na, sa lekitanu ba nia manga Muru na, lu tanu midsa sa Darul Ifta. Kagina uman i dalpa san, sa lekitanu na aden lu ba opisina na Darul Ifta. U pila nia i kapegnisab nilan sa saguna. Pila i kapegnisab nilan. Kagina u di aku kalipat, ugaid a di nu pabedsaligi nia. Na sakali ka makanisab, amaingka ya mbitiala i piso. So, ya nin mana, aden pedzakatan nin, aden pantialian, kuwata nin. A dikena maitu isa pantialian sa kapangawid. Na amaingka talikup su lagun, ka makasot i nasama ka sa labi 20,000 a piso. 24,000 a piso. Sa da nengka maibed ba entu sa kinanggastu nengka, kinapaguyagan ka nasama ba entu. Na makuinta nengka ba entu, antu ba i makadzakat ka. Ilay nu kumba, labi 20,000 a piso i masama sa leka. Na ngin i nengka na uman laguna, dikena uman laguna, uman sola na da kasama lun sa kapapebeta ipaguyag. Kagina ya nia pedtalun na nia ba i kapedzakatan nia, na pebpan na mbitiala na aden su basa kanu sisitan ka, kagina amaingka kaibed nengka bun su pantialian nengka. Ya nia kapegkaibed lun na kaibed nengka sa kapaguyag nengka. Kaibed nengka sa gastu nengka sa manga wata nengka pamangagi. Kaibed nengka sa ukit a manga pebpasan nengka sa pantialian nengka, gamit sa pantialian. Ha? Endu aden pan antu pembalay ka na da walay nengka. Na upama ka su taw a aden pantiali na lu ba kaibed su sukay nin antu, na di ka kawagiban sa kadzakat. Ya tabia na amaingka nasama sa kanu kapenggastu nengka sa entu ba sa nauma su lagun na kinuinta, na aden nasama sa leka, kuana, na entu ba i kapegkawagib sa leka. Ugaid na amay ya ku mapangeni sa lekanu, na entu ba i da sabenal a decision sa kuana tanu kagina da den bun i nia, upama na, nia bun ba i edtalun ku sa lekanu na di nu pan pedsaligi nia, wai, lu tanu midsa tanu sa kanu Darul Ifta tanu. Upama sia sa Cotabato, na aden taga Cotabato, midsa lu ba. Sia sa Gensan na midsa lu ba, ka aden manga opisina na Darul Ifta nia. Na maitu bun sia sa Pagadian, na maitu bun aden lu ba. Aden pan antu manga ulama bun, manga pagali tanu. Ugaid na pinasingaban ku bun nia sa lekanu. Upama ka aden nalayaman tanu, amay ngintu ka su paganay antu, pegkuwan kami bun sa zakat, kagina entu ba na sadaka man entu, sadaka zakat. Ya ustu na entu ba. Na apia ngin i kapaidu nin na mapakay, kuana. Kagina ya ustu na amengka ilen tanu, na sia sa kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig nin, nia ba zakat a nia tu'khadhu min aghniyaihim. Lu pegkuwan kanu manga kakawasan sa kanilan. Wa turaddu ila fuqaraihim, na lu man ipangenggay kanu manga pakir nilan. Na ilay nu i kadtalu a nia, ya kadtalu a nia tig lu pegkuwan kanu manga kakawasan sa kanilan. Na ya pedtalun a kakawasan na pedsusubla, na lu inggay sa kanu manga miskinan sa kanilan. Ugaid na entu ba, tanudi nu, ka amengka kapedzakat, labi den, kapedsadaka, labi den amengka su inged nengka i pedsuleben nengka. Na di ka den ged panguinta sa ugaid na nasisita na katawan mun su kukuman. Sa aden antu tig nengka ngintu ka maitu besen. Ka ya ustu, na sia ba sa sekitanu sia sa liu na dalpa, manga abroad. Na aden antu kanggula tanu, na aden mun kalembak tanu sia sa kanu manga pagali tanu, aden panimu sa pegkuwa sa tabang. Na namba na katawan nu, upama entain san di ku edtalun endaw dalpa. Ugaid na aden maya ba, ya ustu na manga taw bun u umpungan tanu na namba na mapakay, ya tanu bentalan san na zakat tanu, di pakasaut sa da tanu bun kawagibi, na entu sa sadaka antu kaulug intu. Ugaid na nia ba, aden masla i bitiala sa nia ba i kapenisaba nia, na entu ba idsa tanu sa inged, ka dipindi sa kuana, dipindi sa sia pegkuwan nin i kapegkuwan, kapegkuinta lun sa alaga na bulawan. Na di tanu ged embitiala sa i-details tanu, entu ba i importante, na tuntayan tanu bu, ha? Endu ilen tanu sia kanu manga ped a manga bitiala tanu. Na entu ba balinganan tanu i sarat a kapegkawagib sa zakat antu, ha? Na entu ba Islam su taw, Islam i agama nin, kagina tanudan tanu kapir a nia, ngintu manga kapir a nia. Na da silan masugu sa kuana, kagina maya di lun besen katalima i galebek. Di, nasugu silan. Uway, kinasugu sa kanilan, aden bitiala sa kanilan sa maya pagagama kanu. Na enggu su di silan pagagama, na di ba antu matalima i langun na galebek nin, ugaid na dikena ya nin mana i kapir a nia, na kagina kakineg tanu a bitiala, maya da besen makuyug silan sa upama na enggalebek sa galebekan sa ka-Islam, kagina di silan pegkiug. Di silan pegkiug. Kagina ya pagan-paganay a katalima sa galebekan nilan, na amengka lemudep silan sa Islam. Na ya nilan kaludep sa Islam, shahada silan muna. Muntu silan sa dua kalimatus shahada. Maya ba sa lekitanu maya mimbalik Islam, paguntun sa shahada, kagina namba i bengawan a kapeludep sia sa Islam. Untun ka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na ulian antu, na enggalebeken nin su galebek u ka-Islami. Na amengka di sekanin shahada, na dikena ya nin mana i da makambitiala. Na kambitiala ka, bitiala na Islam a nia na langun na manusia sia sa nageba na dunia. Na nauma, na upama na bitiala ka kinasugu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na international i kinasugu lun. Dikena masu manga nabi a nangauna, ya bu, upama si Musa alaihi salam, lu bu kanu manga taw nin. Upama ka si Isa, na lu bu kanu manga taw nin. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na upama na sinugu sia sa fil alamin, sia sa dunia. Langun na taw sia sa dunia. Na sekanin i nauli a upama na sinugu. Na entu ba. Ya antu sarat antu, na Islam su taw, kagina amengka dikena Islam, na da kawagib sa zakat. Ikadua, na amengka da lu daya, dikena ulipen sekanin. Ikatelu, na nakasaut sa nisab. Na entu ba i pedtalun antu na pasingaban tanu i nisab a nia. Nisab a nia basa Arab, ugaid na entu i mana nin, na makasaut kanu ukuran antu, mawagiben su taw sa kadzakat nin. Na entu ba i ukuran antu pedtalun ku antu sa lekanu. Na ya kapedzakat sa nia, amengka makasaut sa ukuran, na amengka su pantiali a maya ba sa manga kapedsukayan nia sa uman saulan, ya ba maya tig a manga sahud na sukayan nia, na uman i upama na 100, na 25 centavos, di aku kalipat. Na bali 1000, na 25, upama su sia sa maya ba sa manga riyal nia, 25 riyal su 1000. Sa maitu. Ugaid na entu ba, na amengka makasaut sa nisab. Ka amengka di makasaut sa nisab, ha? Na nia ba i pedtalun ku a nia, sia ba sa kuana, sia sa Qatar a nia, pasingaban tanu pan sa paidu. Na entu ba, ya sia nisab nilan, na amengka su taw ka makalimud sa kanu damu sayagun ka entu ba i kapagilay, 18,000 riyal. 18,000 riyal. Maya ba. Na amaingka aden a limud nengka maitu ba sa kanu damu sayagun, na kadsakatan nengka ba entu sa entu ba i atulan nin na su 1,000 na 25 riyal. Ya nin mana su 10,000 antu na labi 200 intu riyal. Na su entu i labi, ya nin mana manga labi, maganu 400 i makadsakat nin. Na ugaid na mailegen ba entu ka ngin i kainen ku maitu ba sa idsa na pagali tanu antu, uman katapusan na pakapapet nin, na kaibped, na mailegen pelimudan. Mailegen pelimudan. Na entu ba. Ugaid na entu ba i pedtalun ku antu, na sia sa kanu kapedsadka, kapedtabangai, na da problema sa edsadka su taw. Ka ya den edtaluan na maya zakat, sadka. Ugaid na ya katanudi mambu na makatanay manggiginawa nengka sa da ka besen kawagibi. Da ka kawagibi besen sa upama ka di ka makadzakat, na dikena besen ka di ka makandusa. Kagina da makasaut sa nisab. Ugaid na ipeliu tanu su kapedtabangai sa kanu mapia, na apia pan isapilak bu, na dait temabang tanu. Entu ba, Islam su taw, malu tanu sa maya pembabalinganan, endu daya-daya sa dikena ulipen endu nakasaut sa nisab, endu tidtu a lekanin su tamuk antu, endu midtalikup su lagun antu, ka ipegkuintan i nan. Pegkuintan i nan. Na upama ka su tig nin a nia ba pedsukayan na kamangengged, na mapakay bun, ugaid na ya bu minuna i kapia nin pedtalikupen i upama na lagun. Ka lu ba katawan i tidtu antu a kapenggastu nin. Na ya ipeliu lu na su pameliu antu sia sa kanu lupa, ya nin mana i su inawidan. Su inawidan ka ya kapedzakat antu na endaw i kakua lun. Na nia menem ba, ka ugaid na ya ikuana tanu bun na kuana Darul Ifta, idsa nu bun, idsa tanu sa inged. Na uman i 10 ka saku, na amaingka nagastuan, ya nin mana irrigation. Na u di aku kalipat, na tenga sa saku i 10 ka saku. Amaingka da man irrigation, ingka pampan muna ulan i nakakua nengka, da lun naugatan lun. Na uman i 10 ka saku, na sakasaku i kapedzakat lun. Tig nin a al-ushr, rubul ushr kuana. Na sia sa kanu manga sukay na daw ku sa kanu, sa upama na 25, upama na dua enggu sopak su 100, ya nin mana su 1,000, na 25. 25. Na sia sa kanu manga urudu tijara nia, kuana, nia sa sari-sarian na maitu ba. Uman pegkuintan sa kanu daya mu kadtalikup u lagun, na 25 bun i uman i 1,000 su kuana, zakat nin na piso. Ugaid na entu ba, lu ba sa ka-stop sa ngintu nakasaut sa nisab atawa ka dala. Na sia sa kanu bulawan, na amaingka ya bulawan i upama na ipenegosyo, ipemantial, amaingka bulawan a babay, na aden discuss nu manga ulama. Amaingka su bulawan nu babay ka penggamiten nin, dikena tanggai, upama na ipenegosyo nin, na da kawagibi sa zakat. Ka amaingka pagusahan nin. Pagusahan nin su bulawan nin antu, itangga nin. Ugaid na amaingka ipenegosyo, na upama ba makauma i upama na bitiala sa zakat antu. Na kagina ka maitu, na nauma sa maya su uras tanu, na basi malu intu, bastante sa di tanu mbitialan i manga ped a nia, manga maya ngin na daw ku antu sa kanu maya, amaingka uras a masa-masa, maya pantag kanu kahanda kanu kapedzakat sa kanu pedzakat, kagina mbitiala tanu kagiya entu sa ya nin katimbalan na masa pahala nu taw antu a pedzakat, paganay sa kanu zakat, su zakat nin, endu upama na pangengetu su tamuk nin, endu kalimpyu su tamuk nin, endu masla benal a pahala. Na endu pakadeposito nin su pahala lu su Allahu Ta'ala su taw antu a pedzakat, na kasolbi nin pan, katabangan nin pan su madakel a taw, endu su upama na inged nin. Labi-labi su amaingka su masla i kapedzakat nin, na kagina ka maitu, na apia sia bu taman, na ya nin sia mauli, na pedsukur tanu sa Allahu Ta'ala sa kanu nia kinambibitiala tanu, pebpayumanan ku pedtalu sa kanu i pantag sa nisab antu, na ya tanu tidtu-tidtu a saligan, na idsa tanu sa inged, lu sa Darul Ifta. Da kanu pedsasaw ka maya bun saguna i kapedsasabuta, saguna ba na timpu. Di nu pun pegkapeti pedtalun ku antu sa kanu ka entu ba lu ku ipedsalig tanu sa kanilan. Na aden bu man pegkiugan ku perimain, aden nadtalu ku kagiya antu sia sa kanu hadis antu, ngin su kapebpilin sa kanu taw, kapebpilin sa kanu tamuk nin antu, su di pedzakat a pilin san. Na ya nin, ya kauget antu ba, kapebpilin sa ba antu i kauget a kapedangan lu ba sa gay antu a mauli na, ya ku nadtalu na 50,000, 50 lagun, na dikena ka 50,000 lagun. Nadtalu ku muna, nambayan ku sa 50,000, na 50,000 lagun. Na uman antu upama na kuana, gatenggaw na pakayaw nengka pilin san man. Ka nia ba kapegkapatay ba nia, manga reminder nia, na Umengka su taw a minatay na wapat san sa lebeng nin anan, na pegkapia-pia ba namba pegkakalebengan umengka ya nin mana nagagama ka. Na magan bu benal kagedam nengka lun. San ba sa lebeng na magan bu benal. Nia ba kapegkatangen ka san a gatusan lagun di ta katawan, na magan bu benal. Sa gay atawa ka tenga sa gay i kagedam nengka lun. Ugaid na amengka su taw pedsiksan ka da makapagagama, na pupus i kauget nin. Na nia mana mapeg, ilay nu ka amengka su taw a kapasangan sia sa dunia, na gay ba na mauget a benal kagedam nin lun. Pitu gay mauget a benal. Ugaid na amengka pebpia-pia na di nengka magedam. Na ambe-ambe i kapegkapia nin. Sa su taw pagagama, na sumimba sa Allahu Ta'ala, na di nin itagu sa di kapasangan sa lebeng. Rawdatun min riyadil jannah, migkapia-pia pegkakalebengan. Na ugaid amengka su napasangan, na ngin i kung pelupiten a lebeng anan endu pelikesen a nipay, ka ya nin ipendug san sa lebeng anan nipay. Entu ba su da nin kapagagama, na ngin i kang ku mauget a benal kagedam nin lun. Ka apia saka minutus bu kagisuan ka sa dalepu, udi na baksan, na pupus i kapasang nin. Ugaid amengka da kangguan ka kapegkapi-kapi, kapegpia-pia ka na di nengka magedam. Sia bu taman, edsukur tanu sa Allahu Ta'ala, pambalasan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu nia kapendalalumasayan nu, endu langun nia ba manga galebek tanu na kauma ba na simba sa Allahu Ta'ala, endu ipa-recall tanu ka katawan nu, recall tanu masa sa Allahu Ta'ala. Su taw, nalabit sia kanu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su taw na amengka su enggege saka maghahanda nin enggalebek, imog ba nan, na di nin makapatalus, na taman sa di makalista sa lekanin. Nia pamula i upama na di makalista sa lekanin intu. Imog antu a pebanu nia, da nin makapatalus. Ugaid amengka ya nin pinggalebek i mapia, ya nin pagitungen penggalebek a mapia, ha? Na taman sa nakapatalus nin. Apia da nin makapatalus, aden pahala nin. Amengka pinatalus nin, na takep-takep. Su pendupang, na da nin makapatalus, da pahala nin. Da kawgan nin. Ugaid amengka nakapatalus nin, upama na satiman bu i, upama na kawgan nin. Ilay nu den. Na ngin i kang ku sa maya galebek, penggalebeken tanu nia. Na sukur sa kanu langun nu sekanu, pambalasan kanu nu Allahu Ta'ala, labi den su manga pagali ku manga babay pegkapet sa kanu United, sia bu taman, wa shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.